Uansugwi naidi takhuk tai bukhuk abo kubui de kubui ya. Thik mo hai o dolo jesuk je borok tongnai, jesuk je neta, bo joto neta no kok tatal sao, joto neta no Tiprasa no thomo, bo joto neta no Tiprasa ni bagwi hamya samung tamo ta, takhuk tai bukhuk song. Chwng bai jokhon sungjak hwnkhe Rajya Sarkar hajar hajar rang koti taka rang rohormani biyang thang. Tamo development khaiya, ADC elaka tamo rasta kwrwi, ADC elaka tamo twi kwrwi, ADC elaka ni borok tamoni nok manya, ADC elaka ni borok tamoni rasta manya, toilet manya kake joto thansa hinwi sao, takhuk tai bukhuk joto thansa. Thansa khlainai, bui khe thansa khlaio, borok khe tin tala, char tala building tisao, bui khe thansa wngwi vote rwo, borok khe Scorpio gari paio, bui khe thansa wngwi vote rwlaio, hamjagwi dophano hamjagwi, borok khe Thar gari pailaio. Bui khe hamjagwi vote rwo Tiprasani bagwi, jatini bagwi hinwi, borok khe Delhi o flat paio. Bui khe hamjagwi Tiprasano vote rwo, chini bagwi kok sadi hinwi, borok khe Shillong o thangwi, o Thailand o thangwi borok khe tamo khlai, picnic khlaio takhuk tai bukhuk song. O Singapore moto jaga thangwi borok mwsalaio. Borok o je samani kok moto, tin ta soro thunglai ko, chuwak. Chini da Poritu samani pore, ang tai bisi kok sana nangano hinwi ang kha kaiya. Tamni hinba, je party 2021 salo ei Tripura rajyoni borokno emotional blackmail khlainai, ADC haphango phaikha, je party jatino imang phunugwi mitha sopno dekhiye jatir name, dophar name, rajar name, matir name bole je party, je dol ei ADC sorkar khomota esechilo, sei Tipra Motha sorkar ajke সারা রাজ্যের মানুষের মধ্যে একটা চেহারা প্রকাশ হয়ে গিয়েছে তাদের চরিত্র সম্পর্কে। Je party 2021 sale ei Tripura rajyo Tiprasarokno je imang phunukha, Tipra Motha sorkaro phaikha hwnkhe Tiprasarokni kwpalni birman kangnai hinoi. A party tabuk 5 bosor wngwi thangkha. Tak phano Tripura rajyoni Tiprasani kwpalni birman kakya khu takhuk tai bukhuk song. Tak phano Tripura rajyoni Tiprasani kwpalni birman kakya khu.